Horlama tehlikeli midir? Horlamanın tehlikeli olup olmadığı türüne, şiddetine ve sıklığına bağlıdır. Hafif, seyrek horlama normaldir ve genellikle tıbbi test veya tedavi gerektirmez. Ama diğer bir tipleri vardır horlamanın. Birincil tip horlamadır ve diğeri de uyku apnesine eşlik eden horlamadır. Birinci, yani tek başına seyreden horlama haftada 3 geceden daha fazla görülür. Sıklığı nedeniyle yatak partneri için rahatsız edicidir. Ancak uyku bozuklukları veya uyku apnesi belirtileri olmadığı sürece genellikle bir sağlık sorunu olarak görülmez ve bu durumda tanı testleri gerekmeyebilir. Obstrüktif apne ile ilişkili horlama ise sağlık açısından daha endişe vericidir. Uyku apnesine eşlik eden horlama, uyku apnesi tedavi edilmez ise ve bu horlama da tedavi edilmez ise bir kişinin uykusu ve genel sağlığı üzerine büyük etkileri olabilir. Kontrol edilemeyen uyku apnesi, tehlikeli gündüz uyuşukluğu, uyku hali ve kardiyovasküler sorunlar, yüksek tansiyon, şeker hastalığı, felç ve depresyon gibi ciddi sağlık sorunları ile ilişkilidir.